Simbarati Koronchi okwena na wechi basari asegetigia Kigusi Stadium ni gomwe MCA we wodi ya Nyakoe rero aina na chibasari gochase aborokiwa baliberigete ase wodi eyo Morobele yo nigo onyaraka bako kukendera ase chibodi au kunelia ya monyerero bogeka nyatieko Kigogi amo na bomorenda ne chinde chinyinge ase morobeli bonoragendere na koera litikolia ijuma aroboturi tornyora sinchira yoboikirana ombate isaisiya kwana na abana baito chibasel kirito baichoreti beneficiary be bazari bale 1162 students endo jenge isaisingo nyakandra kera byati ndara monto complain to bwadran na bantu baito kuri account aho bisamu gabanato magaiga no tole na barabu gato kwa bantu baite basel eto kurangeria mwanafunzi ne skulu yago soma mwiboli yorete kebande twama chiwe sechi to chibegeta ni classes to bwate to toban 5000 alafu pashoban 4000 national schools 5000 every student alafu county school 4000 a day school 3000 yamana saka sagari chipasari nande na tuanjita nande nanjita abana baito amono ye governor ito Simbarati kumaira nelingambi amono magendera asa magendera igamo bwate elinda abana baito bagororoke agokire manase internet na nalebesa elitabwate amasimira sanina abana babantu basome abana baito ngo batei ngamo bwate getabu mono mochi kwenda ase jinse mocho bosali igomori gereri mumanya nga Simbarati na banchete no MCA